The Bridge. Nampi first. The Bridge na ve jouse nabonchauvin nikho pha kahin bol kit in. Tunia hi ikhopiu Leikot kho, Milong ten hung halpeh nau chungchang a hi ken jong akhomun tah kaga chonlut in, social work jong kabol uvin. Tua hi akhotul haosapu, Pu Kempi chunga, Taipi Neisel toh Kempi chunga, Leikot Kempi chunga kihoulimna kahin nei hon ding ahin. Kakivon hon na hi ahoipon, social work kabol jeh uvin, eina hethem uvin lang na ve jousen. Insunga gatouna ding jeng cha jong um talou a, tia hi genthei tah a Kempi chunga kihoulimna kahin nei hon ding ahin, nam mipi ten jong lungna tah a neina vetpeh cheh diuva amasapen a kahin tem u hintin. Pu, amasapen in tua hi Leikot kho hung kipat dan, kho chen dan, agamkai hi itobang hi a, kho hung kichen pat dan ho hi itobang ham ti chu amasapen in neiga seipeh uvo. Leikot hi 1961 kumin Malgal kichai in ala kicheng a, 96 kumin Mizo gal ahung kipan a, 67 kumin kapan eila beisan a. Jalai a hin ahoubung dan a le ECA la kihi a. 1967 August tarik 7 in kapan Mizo gal in Indian Army te khut a eila beisan a. Jeh nung a hin phat hung che jel in Tamenglong District, Nungba Subdivision a ala kicheng a, Kuki chate akichenna lak a hin Milong toh kinai pen in akium kha a. Ale 94 kumin in hi Leikot hi in 20 le in li Milong ten lou hal in eila hal sak kit tauva. Kho le veng khatcha le um talouvin, houin meimei eila khen sak uva. Jeh a chun ala cheng ho u le nao kakou khom kit a, pan kala la tuni tenga hi khothak gol a um hile le, 67 Mizo gal boi a lunghem tah a kium nungin Naga ten 94 kum in hal than, kum 20 val ala che nung a hin thangni jingkal dak 6 in Zarenglong ZUF chule Naga Limgat, jeh a ka NSCN IM mi 30 40 in hal thak in ala um kit ta a. Chule nam KSO, Kuki Inpi, Manipur Chief Association, kachi kanam chanpi te ho, kalunggel chu pan kit lak dingin thangnin in kang ma le, tunia hin Lungkai phun a, Daiveijang a, Lungphailum a mi sagi get in kei umna in mun a in kasa kit uva, tuhin Langva te ho kakhuh jou tauva. Kangaichat, nek le don um talou, sil le chen um talou, buhfai kg 1 le um talou a, jeh hin tuni tak le khothim nung le le Lungkai phun Daiveijang lama agek in che kit inge katin u. Jingkal le tak a hin lou kon bangin hung kikon kit intin, in hi thum le li sak teitei ding kati a. U le nao panpina jal in Lungkai phun Daiveijang Lungphailum nek le don eichom pek in hiti hin buhchun nasan thangnin hung thak in aum uva, kangaito in thangtom um le jachat kum kasa a. Imelmate pakhat le pop louva, huijam eisap khum uva, khotang eisap khum uva, eitaisan hi vang chu kakhangdong tadeu pua, kum 77 kahi a tukum hi. Kana hi ngong kile chu, tangval laka pan a kon hile nom nalai kahi tua hile. Ahin, kho le veng chu, u le nao panpina jal le, ichi inamte tomngaina jal a chu sat kit ding jam lou ding vang kati ahi, ahin panpitu ding chi le nam min eiboipi lou le chu, buhphai sel khat le umlou, nek ding um talou, sit le chen um talou ahi jeh a hin kangaichat chu, inam, Kuki nampi nu le pa te ho, jatak Tamenglong District Kuki te tamlou cha ala chenna hin, Longpi area, Milong toh kigamgi chu kei kahi a, anina Longpi, athumna Lenglong ahi a. Maban hi Lenglong le Longpi hi ginmo ama tutu dinmun a dingin chu Leikot vang abei chu ahi tala. Tuni hi in khat kalam kit u a, kidam le jing le in khat lam kit ding. Hita chu u le nao thahatna jal a, ina pat a Longkai phun hi kilometer hisap in kilometer 6 le akim ahi a. Himahle nichanga che dingin, la taonau in hung heu la kataksa adam phot chun, jatak mun hi nichanga nasem a che ding hi katup ahi a. Chi le nam in Leikot te tamlou leng un le kanek kadon ding u hi apoimo pen in kagel a. Chule kavang ngaichat ding chu single bel chang hile le, meichang toh, anchang toh, meh ding chu agam ago tui le hol thei ahi. Pan la leng vang kati ahi. Nu le pa ten lei panpi uva ahi chun, mihing ngaitona chun beidon um thim le le, u le nao thahatna jal le Pathen lungsetna jal in, Kuki chapa chu ithih le ithih khu vang kitaisan da le vang chu kati ahi. Nu le pa te ho neihung gelsak un la, Manipur a um, jet le vei a um, sohlam tumlam a um, u le nao in, ani veina ahi ta, thum vei chan atil le le, akithih lou la pan ham ham ding chu kati ahi a la, nu le pa te ho le chi le nam ngaidan dan hin tin, kei ngaidan chu jeti tiang chu ahi. Bang hile, jing thai le le in ini changa pakhat hi lam ding, ti hi kalunggel a, jeh in nu le pa te neihung hetpi un la, beidong lengvai, sit le chen, nik le pon um talou mah le, gen ding a jachat kum, tulai taka kakivanna hi, kavan ahi mai hi. Kapon a kaphei kah le hapen in kacheng a, jeh chu kadinmun ahi a, ahile la u le nao jal in, nik le pon bei in le kium pon a. Ahoi chu hita le, kangaichat pen chu, panmun khohna ding ahin, abel a tangval training le kaum pouva, athingnoi a pang le kala um pouva, Longpi bel hi. Ichi inam in, nu le pa te hon, inam sepai ho hi chu, ko le kati poi. Longpi anga, Lenglong anga, Leikot anga bang hi um thei le chu, katha hi chu mong deu vin ati hi toh, thu toh a kagen nom ahi e. Apu, tua chu na, tua chu na, apu. Alhang sung kivaipoh dan, kivaihop dan, chuteng le ipi ti, tua chu thingnoi, namgol lhang jong chu nanei lou u hi a, ahile tua chu ipi ti nakigat uva, ipi ti nakiven u ham ti jong chu themkhat gasei tha u, ahahsat dan. Nakiven dan u chu na, iti nakiven u ham. Kahung gen kit nom pakhat chu, tangval deidan umlou, naotang, Lungphai lum a, Daivei jang a, Sek jang a, Tuiphai a, hapta khat khat in mi nga nga gup gup duty in kakisang uva. Longpi area chengte hile kei kingaidan takin, Kuki gam ahi a, Kuki chapa kihi tho, nam sepai iti hi, a Longpi bial a dinga hi, haksa mama ahi tah ahile la, kithasa le le gen ding um pon tin, ahithei ham le chu, Kuki chapa nam sepai ho hi vang, 15 teng chu tu le tu dinmun a hi kathangah u ahi. Ahithei ahile ti hilouvin, hithei sak dingin, palai tin u. Nek le chah kam lou tah gale pung na thei a pung katin u. Tulai tah a hi nungba kipha thei talou. Churachandpur a hung na dinga kenga ni thum a kiche a. Tutu dinmun a dinga Vantung Mung Chingmei kai a. Nathilbok le Phaikholum kai a. Tuirang a let ziakin Leikot a unau bangja them le hung galkai thei talou ahi a. Tui le lin tulai tak dinmun a hi Jiribam a nek le chah hithei in a um a. Tuilangkul a KSO, chule KKL, haosa ho mopohna jal in Jiribam a pat in Tonsing Road kati uva. Gari hung thei in Tuilung chan, Tuilung a pat in Padek Khosoi kai kati uva. Lungphailum gam a gari in ka thak uva, tuni tenga hi kihinsuh kahi uva, ahithei chun Jiribam lam a pat a hin anchang tangval ho, pangkhom ding ho, nek ding don ding hi ahithei le, anchang pukna ding le, Jiribam lam a sam ahilou le lampi um thei talou. Churachandpur a hithei talou, nungba hithei talou ahi ziakin Jiribam lam a puk theina ding ahin, anchang le khok takin eihung ngaito sak un la, anu le pa te hin ti hi toh ka vak gen nom kit in tin, nam sepai ho hi vang, thangai um vang, thangai um ahi. Tulai tak dinmun a ding ahin. Ga het be ding khat chu Tuilangkul, Lungpi area kiti hi Churachandpur le Jiribam kijot matna dinga mun poimo tah Kuki gam chu ahin. Hiche hi nam lamkai ho ahin. Nam sunga lunggel thei, haosa upa hon igel khoh cheh diuva. Avela, ikitem kit u hintin. Pu tua kahin doh kit nom chu, pu hi themkhat akhuja hi aboi thim jeh in ana hethem u hitin. Tua kahin doh kit nom chu, Milong ten attack ahung bol uva hi, hiche lang mol langa kona khu, hiche lang mol langa kona khu hung suh uva ahi. Hiche pet na hi, pu nang hi hoilai a na um ham? Kei hi jingkah pung 6 kahi a, bu le me kahon jouva, tui kava dom a, baltin in, an kavak nek go le thal ahung gih a. Nangong akihi jeh in khatvei agih ta chu. Duty ding hon, sajo hi ma kap u hina katia kakhongai. Bu kavak thuk go le nga vei gu vei ahung gih tah a. Duty ding ho ka et le, ahung jam tah uva, kakou le la, eidong talou, en kihe talou. Jam da hile katia, khoto lama, khopam a, thingbul a hin ka um a, ahal chanun ka um a. Thal kachoi vanga single a chang li toh kachoi ahi a. Chapang ho la hoiya mai kihe talou, kamadon chet uva. Ahung hal jou uva, thal alop u ti da hem, ka in maiya, joi asam uva, ache nung uva hin gal a pat in ahung kap kit nalai uva, Nungba road a pat a, Nungba Leikot a pat a, Nungba chena lampi a hi, apheng a hung kijot ahi uva. Ameichang empty case mong mong le kei in tang a, empty case 40, 50 kalok doh a. Thal chang vang chu, atom lam pen in 300 lam teng hi kap dingin kagingcha. Single khat le ni a vak nan dingin le, naote ho le atom ngai u ahile la, single long khat long ni a nan thei ding hilouvin. Go ju tabang gol in thal gi khat einoh tauva. Khoto thingbul a ka um a. Amau vang kamu poi. Ahile la, kahet dan in Kekuru civil Milong ho le hun teng chu pangin, joi asap uva, alim lak u, ahung abol nauva hin chu, mel he le ni le thum apang ui ti chu, kahe chen hi. Hiche pen chu na he pu. Tuchan a chu, Tangkhul ho bou hi e, iti uva, Tangkhul ho a bou a, ina koi uva, eiho jong chu ikiven vang uva chu. Hiche langa Rongmei ho ti dia, Zeliangrong ho hi. Ajao poi tia, nam lamkai hon jong, Zeliangrong ho hi, toh kiboi lou ding tia, hatah a chu ina seiphong uva, ina chepiu khat u chu hin. Tuhin, nahin sei a ahile, hiche lai Kekuru kho a, khomi ho jong. Rongmei ho, Zeliangrong ho jong ahung jao tauve ti chu ahin. Ahile hiche a hi ipi lunggel nanei am? Milong pumpi chu kithoa eibol u hitam? Tua hi Rengmei ho chu IT Road lama um uva. Tutua igam uva lamkai a, lampi he a hung pang hi Rengmei hilou, Rongmei, Zeliangrong, Rongmei, Zemei, Puimei laka le ichen khompi u Longmei te hi ahiu tua lam he a hung hi. Eihon a Tangkhul ho le Rengmei ho kha iginmo u ahi a, igam mi mong mong hung pang ahi tau jeh a hin ahi thei le vang, ilampi ding u hi Churachandpur toh kal hi. Chi nampi lamkai ten ahung ngaito a tuilanga hi kong bek ituk uva ahilou le chu Milong in eithah chu thukhat. Tui chunga ikan vel u thil haksa dai jeh hin. Churachandpur a ichi nam ten tuilanga lei chu ladoh man poi tinu. Kong tuk a akina akina, jetaka kichot mat nau lungpi tu na thil bok kala ding ahin, jeh hile kathang a ikhat ahi a. Jiribam lam chu KSO te le khanglai hun teng le haosa hon, Tonsing Road, Lungphailum gam teng a tutua gari chih thei a, ahun tai. Tutu dinmun a hin Lungba lama hita louvin, Lenglong kai chu Vantung bung ahi a, thang lama Lungpi kai, Phaikholum a pat a jeh kikal hi, inampin bang ta ngaito dem jeh hi akina kina chu khile khal hile, kichon mat louva hithei talou hi jeh kon jeh hi toh. Achan gang thei pen a, nu le pa ten ahung ngaito ding u le kathang a ina kavak ngen ahi e. Pu, tua kahin doh kit nom chu, tulai a hi mi atamjo hin haosa gam huh dan in akigel in, Kuki gam kahuh hi ti pa hi, amipi te lungthim a hin aum be ahi in na. Hiche hi haosa gam huh jo hilou a, Kuki gam ahi in, igam jouseu chu. Hiche Kuki gam huh kahi tia akigel theina diuva hi, khangdong ho, volunteer ho, khonga apang ho a dinga ipi naseipeh nom um am? Jeh hi tulai tak dinmun a chun haosa ho hi bangti ti ding ham, ibla thei in aum a. Tuilang kul bik a chun haosa hi. Ako chu a duplicate mong umlou le le haosa vak gen thei hi. Pathum tou akium a pali tou. Adang hi khoa le umlou a. Hinkho le mat ba ko committee nei le le tute pou chate pou ngen ahi a. Jeh hi thalheng vaina khat ahi a. Jeh louva chun naotang in agen hi nel gol lou in adik a. Job card thu le behem ahile haosan thu anei a. Ahile khoven ding ahile haosa umlou, haosa gam. Thingpum khat chunga le thu neilou atiu le. Akhel gen ding umlou in adik ahi. Jeh a chun haosa te hin ka atiu a ka gam atiu le chu Manipur Kuki gam a hin haosa mopohna gam a hin ahithei chan in akhu ngak le ti hi toh kagen nom pakhat ahi a. Jeh chu aumlou lo lo le chu haosa ho hi. Haosa kahi ti le le abil a tangval mopo ho le alung oi pua. Kei na teng le kalung oi talou ahi. Ajeh chu Tuilang kul iti Lungpi bil a hin haosa dan a um, aum mong mong lou hi, kho gup kho sagi lam umlou ahi. Te hoi haosa kahi ti ding u le chu, jing hile, akhu hung ngak mai le ti hi, kum 10 ma kagen ahi ta, tuchan a kimang lou ahi jeh a hin, kagen be ding le kahe tapua. Naotang hi chu, aphat in apha hi tuni tiang a naotang in haosa gam huk a kingai nau hi. Haosa hon vel khat khat le thuneina jat chom tak khat. So abol sek jeh a agen lou thei lou uve. Jeh agen louna ding uva chun lampi pakhat chu aum ahi. Jeh chu bang jeh in kei naotang kahi le kakikholna thei dinga chu bang ahem kachan ding. Gambung khat eipeh kit le kanop le ujok kahepoi. Ahilou le farm lei khat, tang khat mol khat eipeh le kei le thi ngam in pang ding kahi ti kakikoi dan ahi. Hijeh a chun haosa ho hi. Hijeh tobang malak chun ahaosa mong mong le agam a umlou. Ahile committee ahi tak le Lungpi bial a haosa. Kei kahi ti leu le ngan 1968 kum a pat a, Toji a chief chairman kum 50 le kum 6 lam hi chief chairman kapu kahi a. Lungpi bial na nana chun tua haosa hi kacha gol ngen ahi jeh a bang gel leu le ngan thunoi ahile vang chu them kichal leu le them chal lou kahi. Agam u amu hen mi kingai ahi. Diktah le diktah lou le kagam ahi, kei kahi atiu le um leu chu Meitei naopang lungmonna hintin. Milong a dingin le huphul kham kihi ding ahi tua mihing Tuilangkul a hi. Ahi tak hile gen ngam umlou jachat kum ahi. Naotang ni le thum duty ding kiti tangval umlou ahi. Cha li le nga nei ngen cha tom ngai a Kuki gam hu kap angai jeh a hin u le nao chi le nam Manipur a um Kuki chaten ei la hetpi ding u, naotang hi chu pasal ahiu. Atom ngai ui. Single bed chang khat chang ni nei jou lou hileng un le panla kahiu ti hi nu le pa ten ei hetpi un la. Lungpi bial a haosa hon vang, pan la thak leu ti hi kum 20 ma kha kagen nei ta kimang lou ahi a. Ei bang ti ti de he. Mimol, miching lou. Thugen hi ti dan hin akila. Naotang in agen le agen ding le kihe talou, kibeidong ta. Haosa le la, Churachandpur a, akek den gol a um tau. Agen ding hi, ko kingoh di. Upa ten jun chena jang angoh hati u le, haosa kingoh mei lou le ngoh di dang um talou ahi tua hi. Abang chu hitale, tuna igen nom pen hi, igam leiset Kuki gam. Atuilang in eihal in Jiribam lama, Tuilung in eihal lele, Mizoram chana hi Kuki kicheng mata hi. Lungpi a pat a, Lenglong a, Vantungbung a, Kamkeilon a, Churachandpur chana, Kuki cha kicheng ahi. Churachandpur a Kuki tangval nam sepai ten, Lungpi bial hi Kuki gam ahi, Jiribam hi Kuki gam ahi, ti eihetpi un la, pan eihung lakpi un la ti hi, kathutop a kagen nom pen ahi e. Ahile, na he pu tua hi, khu chu kihal lhagam ahitan, imacha hung um talou ahin. Na khomite dinmun hi itobang hi a. Na khomite dinmun hi itobang hi a. Hoilang lang gei gam uva. Chuteng le na khomite mun chom chom a. Lamka langa jam hihen lang hoilam lama kithe cheh gam ahitai na khomite jong. Amaho dinga hi ipi naseipeh nom a. Leikot hi chu atu gal ma a hi school lampang hi kakisunok kha uva. School chapang enkol dinga February thatop. March thabul a kha minu te chapang neocha cha thum le li nei ho. Amau ngen kikhou khak thei lou dei jeh a minu te chi uva. Pa te cheng hin lou kabol uva malcha lei. Tia hi pan la, duty le ding u. Atha hung kihei tak le hung kit dinga che ahiu le tutu dinmun a hin. Go hi thathak a pat a tu chan a ajuk jeh a hin, tuilet jeh in, tuilang a pat in thum le li vai kit uva nikhat ni le, achau hilou, gal a tai le hilou. Gal kigen ma a hi, school chapang ho chomkhat va umpi dinga che ahiu le, thuboi in ahung lap tak jeh a hi, tua hi, kho a hi mi tomcha um ahi a, apem, achau pakhat le umlou, chule malcha lei bol lou le umlou. Tobang a kikhosa ahi a, go ha juk jeh in lou hile thum le li hal lou a um, bu lei ding ho hi. Iti ngai khu hi um ahi a, cheng jou lou ding dinmun in, kium le le u le nao. Thangtomna jeh a chu chen ham ham theina ding lampi hi. I nampi nung boipi leu chun ti hi toh. Kavak gen nom ahi e. Nge pu kipa um e, tun achaina dingin he pu. I nam sung uva, Kuki nam sunga lamkai ho hihen lang, amipite hihen lang hijongle. amaho a kona na ngaichat ipi um am, ahilou ahile, nang kho chu na chen le la ahile, nang kho bou hi in, Kuki gam ahi in. Hia chu Kuki gam lentah i chan kit diu dinmun ahin. Hijeh chun, nam lamkai ho koma hihen lang, nam mipite koma hijongle ipi na seinom um a, ipi na ngaichat khoh pen um am ti chu achaina in ga sei kit un. Nam mipite kinga ka ngaichat chu, Churachandpur a pat in u le nao hung sol u ti leng le thil hithei lou ahi a. Nung thu ta hi a, Kekru toh gamgi. Khongmol ahi a, Kekru toh gamgi. Amau ni ham lou jeh a tua kei toh kigamgi kahi uva. U le nao hi kingaicha hi jeh a hin, agam a ala umsa ho hi kitup takin kium le vang, tua kei ka kichon kit le. Kekru Kuki a kichon a, Khongmol a kichon a, nung thu tah kichon a, tua hi kei hi gamgi kahi ta jeh a hin. Kei hi ka changa pang jou lou ding, i nampi nei dinpi a leikot a ha kitin jou le, Longkai, Phundai, Veijang, Sekjang, Kholmunnom, Tuiphai, Longphai, Lumi, akihukdok jou dem tia leikot a hin pal la leu hin kati ahi. Leikot kha huk lou hita louvin. Hal tha leu le, i thi lou ahile Kuki chapa chu agam la kipung mang thei u hilou va. Tua hi pan u le, kithi louna nana chu, nik le pon a um louvin, bu le bal a um lou ve le, i nam in pan ding i ti le kipang jou lou ding ahi ti ka koi dan ahi a. Leikot in ahal jeh a ka kinungchon le, athang lama Kuki kho 10 um nalai hi bang ti ta ding. Jeh a chu kipang le kati ahi a, leikot gam huk chau hilouvin, atang hukna ding a kipang he kati ahi. Atang area ti chu, atang ti pen chu, chi Tuilangkol Longpi area pen hi, kho hi, Kuki kho hi 24 um ahi in. Gam jong hi alet na, alet hin mi vang hi kitam pon. Hepu ka doh hai mil khat um in, tua hi i kho chen dan u hi, Kuki te hi i kho chen dan u hi, khopi lhing i tam be hi un. Lhomcha khat khat in i cheng u hin, hichi hi nang mu dan a ipi jeh pen hinte nati a, tua patna khobu lhing tampi pi chen theina diuva hi iti haosa ho ahin, lamkai ho ahin, mipi hin ipi ti pan lah le hen, khopi lhing i soh thei diu ham ti nangma gel dan ga sei ti nu. Jeh hi amasa thupi pen a chu i headquarter Longpi a sakul pawl 8 teng bek jil thei a um talou a, ami um lou jeh a hi sakul chapang nei cheng hi i gam hi ngaina leu leng an kipang thei lou a, sakul chapang boipina jeh a hi le gamdang a um hi i tam jo tauva. Hichu pakhat ahi a. Jeh lou a chun, Kuki te chu chief pen hi, akikilak suh kile le, i gam hi village council in kikipu hen la. Ahilou le, kicheng khom deu hen la. Naga te gol hin, tam deu deu in kicheng le vang chu sakul le um sagol in ka ngai a. In li in nga, in li in nga i um pen hi chu musit le ki um a. Jeh lou a chun, vaihom le hak ahi. Mi tam le vaihom anom a, mi tom tak le aphalou le adok talou a, apha le adok talou a, mi hi kitam deu hi mim le khum a vaihom mo ki um lou ahi. Akitom jeh a hi vaihom hi haksa ta jeh in, Mizoram a chun tui mun khat a um a, sih dop phalou. Jeh khan sanung ajui u le tama, jeh dil a kha chi phot chu sanung kha hung kile kit um talou. Pasal pho na va jui le dil, a dil a, a um te khan a va chi te le hung subei sekin a um a. A Mizo pa va chun, i ram hi lam huai an tam a, lou kil le ro na lam ani, tin a la gen to po a jik chu be mi ti le, dil a kha mu mo a lam jikin, Tuilangkol na na chu a pot cheng chu ka kho het thei a pat a, tuni teng a hung kile kit um lou ahi. Bang jikin, Milong toh kigamgi, sakul kitup lou, chule nam lamkai kitup lou, chief a la tute ho, a la haosa masa kho he ho, Agam a dinga lampi kibol lou. Congress hun laiya, ala hithei lai khan lampi kitup takin um le, bang jeh a Churachandpur chu haksa di. Jeh kha million ila nei u ahi. Gaikhang ngam kha PWD minister kha kum bangja thim a tu ka hi a. Jeh khan Tuilang chan hi kitup takin um le ti teng a kilengvai lou. Tuni mabana sakul kitup talou. Haosa um kitup talou a jeh a hin naotang a dinga chu lunglen um taka hi igam hi um ahi a. Ei bang banga amol dingin chate idei poi, sakul kitup ding kidei a jeh a naopang jeh hi, mission lama la hithei poi, government lama dinga chun Longpi hi high school um ahi jeh a hin. Jeh hi lan abol thei lou nau hi ngoh di le um poi. Abil a khosung mopo ho number khat a amopo kin ka hi a. Jeh hi ivangsetna pen u hi. Chen kit theina dinga chun sakul a kitup angai a. Haosan a dinmun phatah a atu. Haosan a dinmun phatah a atu lou ding le ibil hi council a kipuak a, chairman kitel a kipuak a, abitna deh le chule bangtik a le kanop ahi kei. A chief si pen hi chu chief hitan a, khuti tan a. Haosa chairman a kipuak ding chu anom kahi kei. Aphatna ding igam, Kuki gam ngak jouna ding ahile. Kho thum kho li hi kituak a, council nei di le le, jeh kha igam bitna deh le vang chu kei akisa jousa kahi. Hichu ka ngaidan ahi. Kipa um e pu. Tua hi khu ijat vel hi Milong toh boundary umna lai a itobang dinmun ham? Ahilou ahile chulai ho boundary mun khu ho a dinga chu itobang thil ngaichat, nam mipite, nam lamkai ho a kona itobang ngaichat um ding ham? Asei nom um am? Tua hi khu ijat hi Milong toh ki boundary umna lai a, itobang dinmun a um a, hi kichatna dinmun ham ahilou ahile danger ham? Nam sepai ho hihen lang, nam lamkai ho hihen lang, mipite a kon hijongle, tua Kuki gam, Kuki kho akihal nailou ho chenga dinga hi itobang ngin kigong le bit intin, Milong te a konin kivengdoh thei inte ti nasei nom um am? Tutu dinmun a hin chu i khosung ngei a hin le Assam Rifle te sepai 20 val a um a. Ahin Kuki te i vangsetna pen chu Kol le Meitei le Milong thu a nung. Milong le Meitei thu a nung, Meitei le Milong thu a nung ahi jeh in Kuki te vang chu kithom a vai nam thum i nei bop ahi jeh a hin. Pakhat a panina, tutu dinmun a dinga Lenglong le danger ahi, Milong toh lou kigamgi ahiu. Lou nei khom. A kilometer a eta le kilometer 4 chauh ahi, Lenglong le Mukpi chu. Hijeh a chun Longpi hi a kilometer a dingin Kekuru a pat a chu kilometer 10 lam ahi. Lamtungpi ahi a. Tijat tulai tak dinmun a guh nuaina san a hung bol u, guh juk nuaina teng a hung bol ahi jeh un. Tuhin sepai hi, government sepai hi Longpi le Lenglong a hin ahithei chan in hung ngaito hen la, i MLA pa hi a, i bial a haosa ahi uva, ahile Churachandpur a i nam leader ten hoitak bangti gen a pha hem, India center a pat a, India gam a pat a gen pha hem, state level a pat a gen a pha hem. Ahithei le vang Longpi le Lenglong a hin center force hi jingthai le um leu vang chu numei chapang chule i gam a naotang khonga kapang te vang thadam um deu intin, bangtin gen kimang hitin u, bangtin pal la leu hing le ngan single bed long li long nga nan ding a chun thangni a thom kha i ngai le vangi tobang, guhju tobang ahi jeh a hin, tom ngai takin bol go le hin le ngan, thang tom le hin le matchak kibang lou. Chule, training lou ngen kihi, pamol lou tho ngen kihi ahi jeh a hin, i nam sepai ho hi le, hoiya um ei tauvem kiti nom. Ahile, Tamenglong district a Longpi bel le Kaimai tanga Kuki cha kho 20 val kium hi. Kuki gam hilou a ingai u hita dem. Igel a hile, thasetna thei, lunghemna thei, lungkhamna thei vang ahi. Tulai tak dinmun a, inam sepai alem penpen hung hen la. Jeh ding chule Tuilang kol a pat a tangval ahat lai in, Tuilang a pumja pa va lak ding hi nalai ahi. Hiteng ding chule ngan kihol ngai nalai. Ahung ding le, Lamka lam a pat a le hung thei le umlou ahitam. Government sepai bek ahung hamham lou le chu. Tujing tujan a le mi kitam be lou ahi jeh in beidon vang um thou ahi. Nge, kipa um e apu, chuchan chu hitan tin. Tua hi kahung dindoh ding, ka kihonna kempi hi, Leikot kempi hin, chuvang hi ahal lou hin. Insung touna ding jeng jong kinei jou talou. Khosung in jouse kihal thengsel ahitan. Chulai chunga hi kahung houlim hon jeng ahin. Ave hon jong, kichan na ve uvin lang. Chulai hi, Haosapu, Pu Taipi, ama in tang ahin. Hiche hi kempi, Leikot kempi chu ahin. Lai chunga hi kadin hon a. Chulanga khu, langa kona khung lut uva ahin kap u ahin. Chulanga hung hi lampi um. Chulai hi lampi. Jatang lam hi, Nungba lam. Jatang lam hi, hile Nungba lam, Milong. Jan hi hung nau chu ti. Gari hung lutna lang. Lang khu hile Kaimai lhang lang, lang khu Jiribam lhang lang, chulai a kona lang sese ahile. Kukite gam ahitai. Lang khu Churachandpur lang ahin, chulai khu Longpi joh a kasei hon chu ahin. Chulai khu social work kabol u ahin, chulai khu bu in kasah phat kit u ahitan. Jing jong le sah kit ding aban ban a. Gam hi inch khat jong jamsan lou ding ti hi, Pu Pau Haosapu aman adei dan ahin. Chuteng le, chulai a khu in kihal lou a khu Assam Rifle te hung uva ahin, alamkai pau chu, sotna pat a chulang hin boi pou te, boina nasem lou diu, amaho kasemsah lou ding nati jing ahin. Hichu tuna boina ahung sem uva khu hung hal tah jeh uva chu ama hi question tampi kidoh got le record ding anom poi. Hijeh a chun record kahin bol tan hijongle bolchah thei chan a chun ana kibolchah in aman jong kiphalam in, aman jong katua pat a kathei top sua kaum ding ahi tin. Chulanga ho gari jong tang kit ka, kason kit uvin, kasotdoh ding nailou. Tunia hi social work hi chan hitan tin, chule tuni kihoulimna jong hichan hitan tin.